le chat est là, la souris danse. À l'aise, bonhomme. Regarde ce riffkiller. L'essaye encore de voler le fromage. Il a encore rien compris, tu crois? Alors t'as réglé le souci? Non, je lui laisse une chance. Mais s'assure qu'il a eu la trouille de sa vie. Et faut que tu restes cool, mec. L'important, c'est que tu t'amuses, bonhomme. Merci, Mac. Oh, il n'y a pas de quoi, Sylvestre. Allô? Allô, j'appelle Mac. Hey Mac, est-ce que tu me reçois? Tous les chiens du quartier te racontent de drôles de trucs dans ton dos. Ils disent que tu es une poule mouillée et que t'aimes les petits minous. C'est vrai ça? Si ils se collent vers toi, c'est pas parce qu'ils t'aiment, c'est parce que tu lui tiens confort. Hein? Écoute-moi, Mac, ne te fais pas rouler. Ce chat à côté de toi, c'est un traître, comme tous ceux de son espèce. Et n'hésite pas à attendre que tu sois endormi pour pouvoir ensuite te couper la gorge. Hein? Quoi? Cette fois, je t'ai eu. Tu croyais que j'allais me faire rouler, crapule? Ah, ferme-la, il va dormir au bout de cette pièce. Mais voyons, tu fais mon copain. Copain, et puis quoi encore? Je t'ai dit de dormir au bout de cette pièce. Qu'est-ce qui se passe? Ok, ça suffit maintenant, je connais désormais ton petit jeu. Maintenant, va dormir avant que je te transforme en oreiller. Farce d'avril. T'as pas entendu ce que je t'ai dit? T'es devenu sourd ou quoi? Je t'ai dit de t'éloigner, moi. On n'est plus copains, toi et moi. Et je veux plus que tu bouges de là. Enfin. Je vais pouvoir dormir comme un bébé. Je sais pas comment tu arrives, mais je sais que c'est toi.
Quoi? Non, tu n'oserais pas. Non, non, c'est pas ce que tu crois, je suis pour rien, moi. Je vais te... Je vais te... Au foyer.